crois qu'au fou il se fait des ciseaux, t'entends? On fait du bruit! Yo, first off, shout out to see me deux co-hosts, Scott Walker, Franco Bucci, deux top hitters du verso rap bataille, ça fait toujours plaisir de les voir. Sur ce... Vas-y, talk to shit. Walk to the man, talk to the head, le shit va get international, man, c'est fucking sick que ça se passe, bro. Yeah. So faites un peu de bruit, donnez un petit peu de bruit. Battle transatlantique, t'entends? Les connexions se font, la francophonie se fait des ciseaux, t'entends? Yeah. On fait du bruit, putain! Effectivement, je pense que les co-hosts ont bien mis la table. On a du cassoulet ce soir. Shout-out à tous les Français. Shout-out à Lou! Faites du bruit pour elle! Présentation. Ok, on va apprendre à se connaître au cours du battle. Merci à vous pour l'accueil, merci à vous de faire en sorte que je sois ici. Merci à D-Babe d'avoir accepté le match. Merci beaucoup. Merci à tous ceux qui m'ont apporté grave de soutien en France. Louvre, 316, Lyon, Marseille, let's go. Sur ce, on a un retour. Actually, une première au verso rap bataille. Vétéran, hey, D-Baby! Yo, ça va bien? Shout-out à tout le monde, shout-out à Louvre. T'as dit dans un de tes battles à ton adversaire, « Oh, chauve, laid, noir, belge, t'as plus de handicap que MC Wheelchair. » Fait que je te laisse le reste de mon intro pour que tu nous expliques en quoi être noir, c'est un handicap. Ah! C'est chaud. Sur ce, Lou a déjà fait son intro, donc D-Baby a gagné le coin toss et a choisi de laisser Lou commencer. Quand je dis nouvelle, vous dites époque. Nouvelle époque. Je me présente, je m'appelle Lou. Je pourrais dire que je crache des flammes, que le style m'anime, que j'ai gagné tous mes matchs, que personne rivalise, que j'ai conquis là les fans sans être une fille facile, que c'est louf parce que je vous graille avec mes petites canines, que j'ai levé plus de 1000 balles, ça c'est le prix de ma rime. Tout ce que mes adversaires retiennent, c'est que je suis une femme et que j'ai une big poitrine. Mais ici, c'est le pays du wok. Donc tu vas pas parler de mes seins? Bah non, toi t'es trop bon. Tu t'en fous de savoir si j'ai tapé de gros noms ou combien j'ai levé de pognon. Le seul truc qui t'intéresse, c'est de connaître mes pronoms. Mais mon pronom, mon seul pronom, c'est elle. Elle comme l'enfer que je vais te faire vivre face à tes trucs mignons. Elle comme loser. Elle comme loser parce que ce soir tu perds et que t'es juste bidon. Elle comme ce que t'as pas derrière, faut pas que t'abuses sinon. Parce qu'un baby avec des ailes, bah pour moi c'est un cupidon. Et... Parka m'a dit, je te donne un noir du Canada, ouf. Mais moi, je connais rien au Canada. Fuck, je pensais que ça serait Anthony Kavanagh, Jude. Du coup, je suis dans la merde comme un string banana moon. Mes seuls rapports avec le Canada Goose, c'est quand je bois mon Canada Dry et que je porte ma Canada Goose. À Paris, j'ai imposé mon art. T'entends la dynamite du groove, j'ai remplacé la pyramide du Louvre par la tyrannie d'une louve. J'ai tué ce concert, ce bidon. S'il faut combattre, j'ai plus d'audace que quiconque. J'ai plus d'une corde à mon arc, je suis le monarque, le vicomte. Entame mon arc de triomphe. Ouais. Avec ma ville, je fais la maline. J'arrive avec un style d'enfer. Et tout concorde, car je rends ce mec invalide. On a eu trop de battles faibles. Pour toi, c'est le drame quand je crame le verbe. Moi, je suis pas ce genre de garce. Quand je passe, faut que je tape le frère. Vous entendez le chant de Mars? Maintenant, c'est à la dame de fer. Hey! Yo! Yo! Yo!
J'ai cité les monuments de Paris, mais pas ceux de chez toi. Là, tu captes, je crois. J'aurais pu parler du Mont-Royal ou du nom de place de choix. Mais avec ton Canada de merde, impossible que tu fasses le poids, car le seul monument ici, ce sort-tu là en face de toi. Canada de merde, hein, Canada de merde. C'est bon. Canada de merde. Si, baby. Hold it down. It's on you. Guys, encore une fois, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, accueillez Lou. Maintenant, décolle. Retourne chez vous. T'es chez nous. C'est tout. Je m'en fiche si t'es un gars, une fille, bi, une queer ou un gay dude. Écoute, aux yeux des gens, c'est flou. En plus d'un flow redondant, tu penses qu'il est cool, mais il nous dégoûte, mais c'est cute. Juste pour moi, t'as demandé le support des troupes. Twitter, Snapchat, Instagram, Facebook, les news, les membres de ton association Discord. Dis ce que tu veux. Je sais que tu m'aimes, t'as envie de dire putain, il est chou. T'es une schnoute. Okay. Tu feras tes recherches. J'ai contribué à ton GoFundMe, je sais que c'est fou. Contribuer à réaliser ton rêve, avoue que c'est cool. Je suis un peu marteau, je me tape ta gueule car tu me fais cogner des clous. Fini le théâtre, je démolis tout dans la pièce. Rage Room, hey Lou. Hey Lou. Ah, let's go. Hey Lou, laissez-moi vous offrir des verres. J'éprouve l'envie de vous demander en quoi être noir, c'est un handicap. On way chou. Ouais, c'est ça. Non? Vous, pas raciste, j'ai le doute. Venez pas me dire que vous étiez saoul. J'y crois pas, donc ce soir, je suis sur vodka, Grey Goose. Hey, familière avec les bars, car tu finiras en tôle. Je te mets la main au cou jusqu'à ce que tu deviennes suffisamment mauve. Je te donne l'occasion de te défendre, malgré ça, tu dis pas grand-chose, mais c'est dans cette optique-là qu'on cause, mon petit flamant rose. Non, mais vu que tu nies, je te fais rencontrer mes genoux. En vrai, je te tabasse, TDAH, tu sais plus ta tête est où. Sur la carte, tu seras jamais au-dessus d'un mec. C'est Pérou. Erreur capitale. Sur la carte, tu seras jamais au-dessus d'un mec. C'est Pérou. Erreur capitale. Là, tu sais plus où ton Corée, Séoul et lourd. Ce qu'il y a dans mes textes planque, je fais du rap écologique. Ce soir, tu vas mourir sur le coup sans trachéotomie. Un verre ou deux. Un verre ou deux. Fuck. Allez! Un verre ou deux, t'es sous le choc, je t'envoie en cardiologie parce qu'après une petite brosse, on y voit le vrai visage sans faire de l'archéologie. Let's go! Event. Est-ce que vous êtes prêts pour le deuxième round? Yeah! Lou, à toi. Let's go. Le battle rap à Cap Franco, là, c'est la terre de création. Mais restons honnêtes, la nouvelle époque ne verra pas votre meilleure version renaître. En France, les nouvelles générations promettent. Là, j'ai l'impression de visiter mon grand-père à la maison de retraite. Ah. Ça, t'as souri quand je t'ai dit que t'étais un grand-père grabataire. C'est pas de la gentillesse, c'est une absence de caractère. Fallait pas t'appeler baby, tu sais que les gosses ont si peur d'essayer limiter en termes de caractère. On dirait que tu bosses sur Twitter. Allez, je vois, ça vous emballe pas. Parlons des vrais sujets, ok? Chez vous, dans ce que vous vendez, la méchanceté, c'est l'antithèse. Mais lors de vos affaires de mœurs, la vérité, elle est remontée à grande vitesse. Donc quand vous violez une fille, elle est comment, votre gentillesse? Ah non, t'inquiète, ma jolie, j'ai juste mis quelques centimètres. C'est dinguerie, c'est trop. Ok? Et au World Up, on va en parler. Arnaud t'a embrassé. Ok, vous avez eu des histoires sexistes qu'on pourra jamais réparer. Des MC qui agressent des filles. Mais un truc me fait marrer. Lui se fait agresser sous vos yeux. Personne n'en a jamais parlé. Après, c'était drôle, j'avoue. C'était une attaque de gamin. Mais avec moi, fais pas le fou. Essaie pas de faire le malin. Si tu tentes ce sale coup que t'approches ta face de tapin, tout ce que t'auras sur la joue, c'est la marque de ma main. Parce que toi, ce soir-là, t'as rien fait. Pas une seule réaction, c'est louche. J'aurais préféré voir la détresse te tordre. Si on te met une bite dans la bouche, j'espère que t'auras le réflexe de mordre. Yo.
OK. J'espère que tu auras le réflexe de mordre. J'espère que tu auras le réflexe de mordre. Let's go. Parce que tout le long du battle, tu l'as vu arriver, toi, Arnaud, avec sa pression textuelle. T'as même pas bougé le petit doigt, aucune répression gestuelle. Mais t'as pas dit oui, je crois. Donc là, je reste conceptuel, je te donne ma version, c'est cruel. Mais dans mon langage, on appelle ça une agression sexuelle. Ok, ok, ok. Attendez, pour moi, cette vérification, elle était nécessaire. Si tu sais ce que c'est, alors pourquoi tu l'as laissé faire? Les agressions... Les agressions, moi je connais cette merde. Dire non, on a encore le droit. Un jour, je me suis débattue presque raide pour au moins que ce porc le voie. Toi, rien, une vraie tête de sgeg, t'as même pas bougé. Ah, putain. Oh, pardon, les... Let's go. Let's go. Ok. Moi, les agressions... Je connais cette merde, dire non, on en a encore le droit. Je me suis débattue presque raide pour au moins que ce porc le voie. Toi, rien, une tête de sgeg, ça me met complètement hors de moi. Je fais peut-être partie du sexe faible, mais je défends mieux mon corps que toi. Sérieusement, le line sur ton corps, c'était de la merde. Parce que... Non, j'ai pas de ça. Au Québec, que du lourd. On pense en kilos, pas en grammes. Je sais que tu feels comment on marche, puis tu kiffes comment on parle, mais toi, il y a un hic que je comprends pas. Probablement que les sons que tu fais sont innocents en soi, mais c'est la psychose dans ton rap. Tantôt aigu, tantôt grave. On dirait que t'as juste oublié d'éteindre le dildo dans ton ass. T'es trop... Guys, t'es trop bête pour être avec des kids en animation. C'est critique quand t'appliques la leçon. Bon, là, c'est le 16e dernier avertissement pour Philippe Joshua. Il y en a marre, je nique la merde de celui qui m'a imité deux fois. Là, si j'ai pas un rang en silence, deux par deux, on ne bouge pas et je m'en fiche s'il fait froid. Mais c'est un groupe de sourds, muets et aveugles. En plus, bitch, ils étaient trois. C'est n'importe quoi. Si t'étais pas si conne, t'aurais eu des chances de gagner l'animateur de l'année. Yep. Si t'avais pas un tas de jeux à chier. Mais pourquoi les menacer? Parce qu'ils veulent pas être comme toi et jouer à jamais se laver ou guess la saveur de la vape. Hey. T'aimes pas les blacks? C'est de valeur. T'es matché contre un haïtien. D'hab, je suis cool. Mais là, je suis pas venu faire mon bon samaritain. Louf, tu viens d'une famille de chiens. Tes chances de me battre par ton fumée parce que je te smoke sans filtre comme un blanc jamaïcain. Hey. No stress. No stress. Yes, je suis cold, mais j'emmène le heat. Chaud. Fred, même dans la vraie vie, je t'aurais jamais choisi. Coke diète. Tu pensais... Tu pensais être meilleur que les gros vestes qui ont fait des gros chèques. What the fuck? Upset. Uppercut. Crochet. Tu viens d'arriver. Je trouve que tu mens tout. Crochet. Coke check. Wow. Tu viens d'arriver. Yo. T'es fucked. Dans ta team, t'aurais besoin de 9 mois. Grossesse. OK. Mais t'es chelou. Okay. Mais t'es chelou. Fait qu'en nous, il n'y aura jamais d'union. Soviète, so check. J'ai vu ce que t'as emmené en ligne. J'aime pas ton produit. Evan, meilleur que moi. Oh, nanana. Jason. C'est on. T'es mieux de rester poli. Puis tu sais, t'es folie. Car tu vas finir l'en lit. Et con. So, même si je te fais chier comme plein de carrés aux dates, puis que t'en as plein le cul comme quand t'es passé aux douanes, round 3, on va parler GoFundMe. Fait qu'en d'autres mots, tu vas passer au cash. Let's go! Let's go! It's on! Troisième et dernier round du battle. Quand j'ai verso, vous dites rap bataille, verso! Tu parles de mes aigus et de mes graves, mais vas-y, mollo, petit, parce que dans le rap, tu devrais connaître, on appelle ça de la prosodie. Non, mais tu t'es appelé Baby,
Avec un blast pareil, tes intentions, on les crame. Tu t'es appelé baby pour pouvoir sucer les tétons des femmes. T'approches pas de mes seins, espèce de maudit névrotique. On entend dit baby, c'est un mot qui terrorise. T'aimes quand elles sont très jeunes et qu'elles sont aussi très dociles. T'as mis le dit devant le baby comme un hostile pédophile. T'es pas un baby, t'es qu'un vieux. Je sais ce qui te motive de combattre. Ce soir, c'est moi la star, j'ai toujours... Bah, t'es pas un baby, t'es qu'un vieux. Je sais ce qui te motive de combattre. Ce soir, c'est moi la star, j'ai toujours fourni de bonnes stats. Un seul de mes battles moyens fait plus de vues que tous les tiens. Ah, putain, let's go, pardon. Let's go. Et t'es pas un baby, t'es qu'un vieux. Je sais ce qui te motive de combattre. Ce soir, c'est moi la star. J'ai toujours fourni de bonnes stats. Un seul de tes battles moyens fait plus de vues que tous les tiens. Pas besoin de mentir, je le constate. Donc ce soir, je suis venu redonner à ce vieux un peu de vue comme des lentilles de contact. Let's go. Ça va pas te plaire, mais ma présence ici est due au pro... Ma présence ici est due au pro... Putain. Ma présence ici est due aux prouesses si sanguinaires. Ta présence ici est due aux promesses de commerce triangulaire. Tes ancêtres, ils sont arrivés en ramant grenasse. T'aurais pu faire un effort et puis leur rendre hommage. Mais t'as décidé de devenir un rappeur de 40 piges au chômage. Bah ouais, t'as pas choisi d'être employé de banque. Il va pas marcher ton chantage. T'as choisi d'être rappeur, donc ta couleur, c'est presque un avantage. Dans le hip-hop, avec tes potes, tu crois souffrir davantage qu'une petite gosse cerner de macho sur une chaîne de montage. Bah... Tu rappais tes 16 mesures dans de jolis petits salons. Moi, j'étais à l'usine à subir des humiliations. J'ai pas le droit de dire le N-word, jamais, pas besoin d'intimidation. Mais dans ce cas-là, viens pas me parler de discrimination. Attention, pas de malentendu ce soir, gardons l'unité intacte. Je compare pas les femmes et les noirs. Je compare pas les femmes et les noirs. 400 ans d'esclavage, de racisme et de carnage qui ont mutilé tant de blacks. Mais toi, le seul truc dont t'as eu à souffrir, c'est pas nullité en rap. La suite du troisième round, D-Baby, clap it up. J'aimerais vous faire part d'une situation assez navrante. Eliane Gordo aime se préparer d'avance. Par le fait même, plusieurs mois avant qu'on annonce le clash, elle avait déjà prévu ses vacances. Donc, ma question c'est... Bref, fait que ton intérêt, c'est le cob. T'es sotte et médiocre, c'est dead. Pour le bread, t'es fucked. Escorte, vieille fiotte. En vrai, t'es texte qui je m'en balance. J'envoie un round direct dans ta tête quand je dégaine dans ta tente. Non, je pénètre pas ta tente. Et si je te montre, le time, c'est que j'ai des temps d'avance comme n'importe quel duel Québec contre la France. Let's go! Au Québec, on veut pas te voir, on veut que tu restes sur Paris. En gros, t'es une femme dégueu qui a traîné dans les poubelles toute sa vie. Je te tue, je m'en lave les mains, j'ai pas ton bac, t'es ridicule, l'ami, tu pues. Tu me rappelles les anciens purels de nos maxis. Toi... C'est de quoi je parle. Toi, bonne, tu veux me faire marcher. J'ai pas nié que je suis pas sûr de toi. Chaque line que je grattais pour toi, fallait que je me claque signe de croix. C'est ironique. Je te fais disparaître car la France se fout de toi, mais t'as l'air plus magicienne que moi avec ta baguette sous le bras, girl. T'es une immense vidange qui pense, qui clenche mieux, mais t'es une fille anxieuse. Tu kiffes mon style, bitch, je te kill d'un silencieux. Tu vas finir dans une boîte, puis je vais te scier en deux. Dans ce format-là, c'est moi le best. Tu me crois pas? Ça ne me fait rien. Wyclef, je suis nice, mais... Ça ne me fait rien. Wyclef, je suis nice, mais le hasard m'a match contre un casque. Catch, là, il faut que je punch un, deux, mic check, uppercut, survol dans les airs. Le match up on fucking fair. Y'all gonna make me lose my mind. Up in here. Up in here. DM, exécuter les faux. Puis je me devais de le faire. Puis en passant,
on dit pas Tupperware, on dit Tupperware! Yeah! Time!